Sayın müşterilerimiz, bu videoyu çekiyoruz size yardım edebilmek için. Şöminemizi nasıl açıp kapatıyoruz ya da renkleri hepsini bir çalıştırabilmek için ya da ayrı ayrı çalıştırabiliriz. A bastıktan sonra maviyi kapatabiliyoruz. Şimdi B tuşayı bas. Nar şeklini kapatıyoruz. C kömür kırmızı rengi kapatabiliriz. Ses seviyesi bu kumandayı kullanmamız lazım. Yalnız yakından kullanacağız. Sesi kapattık. Yeni açtık. Alçaltıyoruz buradan. Biraz uzun basmamız lazım. O da yükseltmek için en yüksek oldu şimdi. Müşterilerimize hayırlı uğurlu olsun.